Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu yuifnyir deuq khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqcanr gui-awr ghaq yurgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 6. Tsawrhaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr kharshar ler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan jan-eu jeq garkawv boftaq gar yamawr mae lawr. Heqbyaer 11 yawzaq 6-eu bae, Miqyaer jawrgar khar le-eu deuq-aq, Miqyaer daefluf mae, Miqyaer jawrluf mae laer yajan mae jeq. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer arpoeq bif mae laer yajan mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui jan-eu laer aer-eu teu aqgar nae lar-euq nga. Jarlif lafkhoer hawnar aqduimaf yamawr mae. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 17-anr jawr boftaq nga. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 17-anr jawr boftaq nga. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-euq mirnae janlar-euq mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Jan-eu jeq-aq, naqbawr nae yagaq-euq baqdanae jan mae jeq, nyir deuq. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq jagaq-eu baqdanae yagaq-euq mae laer boftaq-euq mae-awr. Jarlif tiqcanr hawngae, aqduimaf heulof yamawr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 19 nae maeqhu paw haw-aer ngaq jawr yamawr nga laer ngeur nar, tsawrhaq oeq ghaq Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq ja-eu yagaq-euq mae. Tsawrhaq oeq ghaq Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq ja-eu yagaq ngae, aqyawfmaf oeq ghaq yawr ghoe-eu mawqcawq bawgawq civ yaer tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, kuirshir lafshir shirtaq-euq mae. Aqyawfmaf oeq ghaq aqyawf mawqcawq aqyawf bawgawq khoerghaq-anr yawr gaq-euq mae. Teu-eu baqdanae Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq jagaq-eu yagaq ngae, or, ngaq-euq cawq heughaq Yeqsur Kali jawrgar baf lef nar, taqler mae, muiqlar mae laer jan-eu lafkhoer, aqyawf-euq cawq khoerghaq-anr tsawrhaq oeq ghaq khoerdeuq saeqgeu kaf-awr nae, aqyawf-euq cawq khoerghaq-anr saeqgeu-anr bafdav-awr nae Yeqsur jawrgar baf-ar le-euq mae. Yeqsur jawrgar baf-ar le ngae, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq luf mae nymr tiq nymr lafkhoer. Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr-eu aryamq lafkhoer aqyawfmaf-euq bawgawq kuirshir lafshir shir-euq khoerghaq baf-awr lar-eu mae. Khoerngae povjawr-aq tiqgar-iq urler khar maqza, maqjawr der-a, saeqgeu baf-awr maqurler der-a. Teu-eu baqdanae aqjox janr-aq, aqcawq ghawqmya ghaq lavcoeq mae lawr. Aqyawfmaf khawf tiqpawf dzerdzaq-aer lef nar nuima cawvlar-awr nae, baf-awr ghof-ir paq-aer ghae mae, yawqpov yawqlar taef-a laer aer-awr nae, aerkhawf aqyawfmaf yawqpov yawq laer aer-eu aryamq-anr bae maqdawq-a lawr. Nymr mq-anr baf-awr davle-awr nae, nymr mq lavpaef-awr nae, Yeqsur Kali guiqlanq dawqmaeq luf-eu tiqdawr, aqyawfmaf yawr ghoer-eu, zawr gaq-eu, aqyawfmaf-euq bawgawq civ yaer kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr, Yeqsur Kali-euq maeqshi pyaeq ka lef-euq mae. Pyaeq ka lef ngaejawr-aq, Yeqsur Kali aqjox aer nga. Kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq jan-eu gar aer maqngeur-a Yeqsur-aq, khoer oeq ghaq jan gar mawr-euq mae. Yeqsur Kali aqyawfmaf jan gar yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-euq khoerghaq-anr heulof-aer aernaeq mae jeq. Awr, cawq-or, ngar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer aernaeq mae laer boftaq mae lawr. Nar aqcawq tsawrhaq ghawqmya ghaq yawf-anr naqghaq-eu mae. Ar, tsawrhaq teughaq Miqyaer maqngeur gar cawq-anr iqbax jov pyaeqnaeq nya lar laer aer, Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Yeqsur jovpar aernaeq nga. Tsawrhaq-euq zaqmar mirtsaq khoertav iqbax pyaeqnya-eu baoq anr gar nawmaf yamawr ni laer aer-awr, cawq-or, nawq-euq saeqgeu teu baf-awr cawqtur-awr ghof-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, kuirshir lafshir shir-euq khoerghaq tiqpov taef-aer cawqtur-awr yawf-euq saeqgeu baf-awr nae, tsawrhaq khoermyav maeqshi ghofdov-ir gar yamawr mae. Ngaq yuif nyir deuq-or, garkawv-eu kawv haw ngae, jan-eu nuima anr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr toeqciv le-euq mae. Aqmeq. Jan-eu nuima anr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nuikhanr bishir le-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tsawrhaq khoer oeq ghaq jan duidui-eu baqdanae, Yeqsur jawrgar bafkeuv lef nar taqler mae laer jan duidui-eu baqdanae, tsawrhaq khoer oeq ghaq-euq nuijan-anr bae Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu mae. Tsawrhaq khoer oeq ghaq-euq nuijan Yeqsur Kali-anr nuikhanr bishir ler-euq mae. Teu-eu baqdanae aqyawfmaf-euq cawq, aqyawfmaf-euq bawgawq, aqyawfmaf-euq civ-aer, kuirshir lafshir shir-eu ghaq taqler gar yamawr mae. Aqyawfmaf jan-eu baqdanae nymr hawqboe-anr ya bafdav le khawf ghaqdoer maqdoer-a. Jan-eu baqdanae aqyawfmaf-anr noeqtaq-eu lof-aer, aqyawf-euq mawqcawq aqyawfmaf-euq bawqgawq taqler-euq gar yamawr mae. Ngaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf jir tiqpov nav Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-anr jan ma, Yeqsur-anr jan ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, ghaqbyaev byaev lar ngaejawr-aq, nuima cawv lar-awr nae, maeqhu paw kuirtof maqpar ciqmawf-a deuq-aq lawr. Aerkhawf, tsawrhaq heu oeq ghaq Yeqsur Kali-anr jan-eu nanr ghofmawf ghof hawni, maeqhu paw kuirtof ciqghae gar yamawr mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf khawfni, Miqyaer-euq zaq maqngeur nar khawf Kalizaq yawqghaq navluf jan-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.